Muy buenas tardes, mi gente de YouTube. Esta vez estamos aquí, un 2009 Ford Mustang, 5 velocidades, estándar. Esto es un carro que lo compré para un proyecto y lo compré con el motor fundido. Le puse un motor que compré y le había puesto las cadenas de arriba, las dos cadenas de arriba, la de atrás y la de adelante, el lado derecho e izquierdo, pero no le había cambiado el tensor este. Y ahora resulta que este tensor me empezó a hacer ruido en un viaje de Miami para acá. Empezó a hacer un ruido y era el tensor ese que se dañó. Ya está puesto. Voy a taparlo y arrancarlo. Ese era el problema del ruido. Pero lo que realmente quiero hacer con este carro es cambiar ese motor y ponerle una transmisión de 5 velocidades Toyota. Quiero ponerle un motor 2JZ, al igual que al Charger. Este es el motor que quisiera poner ahí, mi gente. Lo tenía puesto en mi Charger. Solo tenía 124,000 millas. Pero quiero ponerle biela y pistones reforzados con su single turbo. Quiero poner el intake por este lado. Quiero poner un intake de este lado, que lo tengo también. Y un single turbo y ponerlo allá en el Ford Mustang. Esa es la idea que tengo, de ahí preparar este carro, porque es un poco más liviano que el Dodge Charger. Y así sorprender en las carreras. Este es un video cortico, mi gente, solo nada más para dejarles saber que el carro me cogió un ruido. Un motor que camina muy bien, pero estaba haciendo ruido porque se rompió el tensor. Déjame en tus comentarios saber si te gustaría verlo con un 2JZ y una transmisión W58, 5 velocidades de cambio. Déjame tu comentario, dámele like al video, no olvides suscribirte y espera para que vea la modificación de este 2009 Ford Mustang GT 45 aniversario. Ok, like, suscribirse y hasta la próxima.